Kaching puli na ka gospel o Marcos, kalanong kabahan riw kadukhat kat sao hado ar pokanday. Ha katakapor usim Herod ulayok snyaw syapang u Jisu, namar kanam chang u kalapriang kaleng, dom kibaong lapan mi pat ya Yohanes Baptis na kibayak, na katakadaw kini kibor pala kitrikam ha u. Henry kiway pat kiong, uday u Elijah, sa kiway pat kiong, uday unang yotho lupa. Ubakum uway na kinong yotho lupa henday. Henry haba u Herod ulayok snyaw ya kata uong. Ya u Yohanes ubang alakray kli lapan mi pat. Naba u Herod ulapak kem ya u, bat ulate ya u habandi, na kadaw ka Herodias, katengah jang u Philip upara jang u. Namar ulasyang kurim ya ka, naba u Yohanes ulaong ha u Herod. Kamlong kabasyang ay ya pi, bapin ya syang bat katengah upara jang pi. Kumta ka Herodias kalasmi yap ya u, bat kalakwa ban pen yap ya u. Henry kam ya dong, namar ba u Herod ulating ya u Yohanes. Naba ulatib ba ulang ubahok bat ubakoy, bat ulayada ya u. Haba ulas ngap ya u, ulas nyaw lengkong jingmut, hado kata-kata, lakataro, ulas nyaw bahaban sengap ya u. Kakabu kalawan hakasngik ha u Herod, haba ulakaway kirang ba kahima, ya kirang ba sipay, bad ikibakraw bateri kakalilia. Namar, haba kakun ka Herodias, kalawan rong bad kalasyahat. Kalapan snyaw baha ya u Herod, bad ikinong siyang bamlang, unta usim ulaong ha kata kakana. Pan na nga kat kabapikwa, bat ngan ay yaka hapi, bat ulas may ru haka. Kat kabapipa na nga ngan ay hapi, wat siteng kahima janga. Kalami syabar, bat kalakali yala kami, ngan pan ayu, bat kalajubah, yaka kali u Yohanes Baptis. Temar kumtahi kalarung, bat kalalik kloy sya usim, bat kaladawa kaong. Ngakwa bapin ay hanga kumni, ya kakali u Yohanes Baptis, ha kapiliang. Ti usim mula babi hado kata-kata, Henry nakadaw kijing sumay jang u, bat kita kinong siyang bam. Jang u, siyang lakwa ban kala yala kakatien haka. Bat mar kumtahi usim ulakhot ya uway usipay, na kakanhon pahara, bat ula ay kahukum banwan ra ya kakali u Yohanes. Ulalik bat ulakray kli ya u habandi, bat ulawan ra ya ka kli hakapiliang, bat ula ay ya ka hakata kakana. Kakana bat kala ay ya ka hala kakami. Anda kisenran u Yohanes kalayok snyaw syapang kani, kilayawan sim ya kamet jang u, bat kilatep ya ka ha kajing tep. Kaktin u belay.